Accolade. Mr. King, Nicky, T-Black. Gade jen a plage tout a isse kontan, c'est comme ça mon fait. Ou te din pas fait, mais jodi an deva wan si le sop soufri. Chap kriol la an dan, nou deja ge talent. Ou kon a trip sou nou, mais nou la gen a street an se tout fait mi dan. Nou pa pull up, nou pa pull up aveo, nou pa pull up. Nou pa pull up aveo. Ou met fait pou kon, ou met fait street pou kon. Yo se hypocrite. Nou pa pull up aveo, nou pa pull up. Nou pa pull up aveo, nou pa pull up. Nou pa pull up aveo. Ou met fait pou kon, ou met fait street pou kon. Yo se hypocrite. Nou pa pull up aveo. Pull up koto ka avansi. Kwa boule la chapa nou aprensi. Nou men nek sa ou nou pa ki mizi. Na pull up si yo ta kouti jezi. Vinda de jan pale ta kou dam. Se kon sa len fache nou bidam. A mizi ou aprensi se kon sa na avansi. Jis na rive fe ta kou dam. Na pull up ak province. Pada nou se yon vil. Na street ak pasteur. Pada nou son trape. Le ou pa konen pa ritsou nou. Kiten fe pou kon. Blow in the street pa gandalin. Kiten pull up pou kon. Ou vle 7 bodyguard. Nou pap made kote ou gad. Le ou ta fe ou pat queen. Konde a men pil mwen pase ou. Chak jou wap fe jole. En konde ou son vogue. Ou chita la wap pale. Ou pa jam realize. Le nap konte makak. Ou se youn la dan. Nap konte ma sisi. Ou se youn la dan. Le nap konte jokma. Ou se youn la dan. Men len konte chwape. Nou se youn la dan. Nou pa pull up. Nou pa pull up aveo. Nou pa pull up. Nou pa pull up aveo. Ou met fe pou kon. Ou met fe street pou kon. Yo se hypocrite. Nou pa pull up aveo. Nou pa pull up. Nou pa pull up aveo. Nou pa pull up. Nou pa pull up aveo. Ou met fe pou kon. Ou met fe street pou kon. Yo se hypocrite. Nou pa pull up aveo. King se rete king se. Pa detounen nan sa nan fe. Mwen vite te tou bebe. Piti nou pa pe. Mi se gonfle kon sil son afe. Se len sa gaye wap wap pa te fe. Mwen etou gonfle vi nou gel. Ma pregret pou pa an fe. Mwen vi fe hit sou nou. Men a pregret pou ou. Pote non fe hit. Men nou lage nan street. Gade figi le di kabi pull up avem. Hypocrite pase le di pake paren. Mwen vi tret nou an bet. Ou pa proun tout se kren. Si ou ta anvi pull up. A pull up ak papa ou. Si ou ta anvi fe hit. A fe hit anek sal. Nou menm nou gen paren. Nou pa bezwen moun tret. Si ou ta anvi pull up. A pull up ak mama ou an bet. Pull up koto ka avansi. Pa boule la chapa nou aprensi. King se rete king se. Pa detounen nan sa nan fe. Mwen vi fe hit sou nou. Men a pregret pou ou an bet.